Première impression musicale, première secousse poétique, l'amour dans un cœur de 12 ans. Quand viendra la saison nouvelle, quand auront disparu les froids, tous les deux nous irons, ma belle, pour cueillir le muguet au bois. Sous nos pieds égrenant les perles que l'on voit au matin trembler. Nous irons écouter les merles, nous irons écouter les merles siffler. Le printemps est venu, ma belle, c'est le mois des amants bénis. Et l'oiseau satinant son aile dit des vers au rebord du nid. Oh, viens donc sur ces bancs de mousse pour parler de nos beaux amours. Et dis-moi de ta voix si douce, et dis-moi de ta voix si douce toujours. Loin, bien loin, égarant nos courses, faisons fuir le lapin caché. Et le daim au miroir des sources, admirant son grand bois penché. Puis chez nous, toutes rues, toutes aises, en panier, enlaçant nos doigts. Revenons rapportant des fraises, revenons rapportant des fraises des bois. Estelle, ce nom seul eût suffi pour attirer mon attention. Il m'était cher déjà à cause de la pastorale de Florian, Estelle et Némorin, dérobée par moi dans la bibliothèque de mon père et lue en cachette 100 et 100 fois. Mais celle qui le portait avait 18 ans, une taille élégante et élevée, de grands yeux armés en guerre, bien que toujours souriants, une chevelure digne d'orner le casque d'Achille, des pieds, je ne dirais pas d'Andalouse, mais de Parisienne pur sang, et des brodequins roses. Je n'en avais jamais vu. Vous riez, eh bien, j'ai oublié la couleur de ses cheveux, que je crois noirs pourtant, et je ne puis penser à elle sans voir scintiller en même temps que ses grands yeux les petits brodequins roses. En l'apercevant, je sentis une secousse électrique. Je l'aimais, c'est tout dire. Le vertige me prit et ne me quitta plus. Je n'espérais rien, je ne savais rien, mais j'éprouvais au cœur une douleur profonde. Je passais des nuits entières à me désoler. Je me cachais le jour dans les champs de maïs, dans les réduits secrets du verger de mon grand-père, comme un oiseau blessé, muet et souffrant. La jalousie, cette pâle compagne des plus purs amours, me torturait au moindre mot adressé par un homme à mon idole. J'entends encore en frémissant le bruit des éperons de mon oncle quand il dansait avec elle. Tout le monde à la maison et dans le voisinage s'amusait de ce pauvre enfant de 12 ans brisé par un amour au-dessus de ses forces. Elle-même qui, la première, avait tout deviné, s'en est fort divertie, j'en suis sûr. Un soir, il y avait une réunion nombreuse chez sa tante. Il fut question de jouer au bar. Il fallait, pour former les deux camps ennemis, se diviser en deux groupes égaux. Les cavaliers choisissaient leurs dames. On fit exprès de me laisser avant tous désigner la mienne. Mais je n'osais,
Le cœur me battait trop fort. Je baissais les yeux en silence. Chacun de me railler, quand mademoiselle Estelle, saisissant ma main, « Eh bien non, c'est moi qui choisirai, je prends monsieur Hector. » Oh, douleur! Ah, elle riait aussi, la cruelle, en me regardant du haut de sa beauté. Non, le temps n'y peut rien. D'autres amours n'effacent point la trace du premier. J'avais 13 ans quand je cessai de la voir, j'en avais 30 quand, revenant par les Alpes, mes yeux se voilèrent en apercevant de loin le Saint-Hénard et la petite maison blanche et la vieille tour. Je l'aimais encore. J'appris en arrivant qu'elle était devenue mariée et tout ce qui s'ensuit. Cela ne me guérit point. Ma mère, qui me taquinait quelquefois au sujet de ma première passion, eut peut-être tort de me jouer alors le tour qu'on va lire. « Tiens, me dit-elle un jour, peu de temps après mon retour de Rome, voilà une lettre qu'on m'a chargé de faire tenir à une dame qui doit passer ici tout à l'heure dans la diligence de Vienne. Va au bureau du courrier, pendant qu'on changera de chevaux, tu demanderas Madame F. et tu lui remettras la lettre. Regarde bien cette dame, je parie que tu la reconnaîtras, quoique tu ne l'aies pas vue depuis 17 ans. Je vais, sans me douter de ce que cela voulait dire, à la station de la diligence. À mon arrivée, je m'approche, la lettre à la main, demandant Madame F. « C'est moi, monsieur ?» me dit une voix. « C'est elle », me dit un coup sourd qui retentit dans ma poitrine. « Estelle, Estelle encore belle, Estelle, la nymphe, la madriade du Saint-Hénard, des vertes collines de Mélan, c'est son port de tête, sa splendide chevelure et son sourire éblouissant. Mais les petits brodequins roses, hélas, où étaient-ils? On prit la lettre, me reconnut-on? Je ne sais.
Thank you.